Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, iti dayto nga programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, tagbendisyon, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabi. Kabsat, awisan kayo nga kantayan daytoy nga himno, naranyag daytoy aldaw ita. Naranyag daytoy aldaw ita, tuy pusok naranyag, ngawan ti makapada, ni Jesus tilawag, onar niya galawag naranyag, anang sil nagpusok kenrik nag, tirupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwam, nasil nagday tuyal daw itam, tuy Diyos dito'y ada, tuy puso kinamarik na, ayat ken grasya na, onar niya galawag naranyag, anang sil nagpuso kenrik nag, tirupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwam, narambak daytoy aldaw itam, dayaw ayat ada, ti langit tinagapwa na, para burnay dumag, onar niya galawag naranyag, anang sil nagpuso kenrik nag, tirupa ni Jesus na imnat, isut silaw kararwak. Naimbag nga rabiyo amin kakabsat, ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo, iti tayo panagkararag iti daytoy nga rabi. Ket kayat ko nga kablawan da kayo amin kakabsat, nga agbuybuya iti online, iti naimbag adamag ket maragsakanak, makakita kadigiti nagnagan nyo, ken uray pay kada kayom amin kakabsat. Ket madaydayaw iti Diyos, kadigiti kakabsat ngagbuybuya ni Ate Helen Grace Mateo, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo ate, ken uray pay ni Ate Erling gumayagay nga agbuybuya ijay California, ken kastamot ni Ananya Boni Gabriel, ken ni Manang Beth Reyes, ken ni Ate Agnes Aquino Javier, Amina Perlas, ni Ate Julie Guillermo, ni Ate Ana Ferrer Ligo, ken ni Ate Lenny Inay dita Pangasinan, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin dita Pangasinan. Redelazo Garo, ken Dina Claro Hermano Serrano, ni Ate Mamelia Bautista dita Hong Kong, ken ni Ate Auntie Luz Tela Gagate, ken Potensiana Galamgam, ken ni Manong Samuel Cajente, ken ni Pastor Julio Sahagun, ken Lern Managelod Binalay, ken Ate Silvia Binalay, ken Agnes Aquino Javier, ken Feli Baybayan Tanora Soto, ken uray pay ni Manang Lourdes Rivera Vides, Ruby Reyno, Joanna de la Cruz, Lani Espiritu, ni Chavhart, ni Ate Yolanda Bautista, Virgia Palla Peredo, Ruth Pascual Taklas, ken Lily Luis Bancure, Oli Bunwan Gama, ni Shena Balos, ni Princess Snow White,
ken Mary Pukay, ni Pastor Rosemary Rapanot dita Korea, ken ni Alessia Garcia Sermonia, ni Nita Besa Bueno, ni Ate Anselma Tubera Setay, ken ni Ate Presi Ballesteros Baroga. Ken kada kayo amamin kakabsat, san ko man mabasa amin nagnaganyo, ket ngem paset kayo apo kadigiti kararag ko iti daytoy nga rabii. Ken kastamet nga kablawak dagiti agrambak iti panagkasangay da Sister Camille Mateo into no 21, ken kastamet ni Engineer Momoteo Osita into no 23, ken kastamet ni James Paul Narvasa iti 22, ay into no 22, ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin ngagkasangay, uray paysan ko nga ninaganan da kayo kakabsat, ngem nagkasangay kayo itangal daw, ken daytoy nga lawas, ni Apo Diyos tagbendisyon kada kayo amin, ken kastamet dagiti agselebrar iti anibersaryo iti kalaysada, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin. Ket kakabsat iti daytoy nga rabii, tinaimbag adamag ket masarakan iti surat ni San Juan kapitulo 10 ken 2 versikulo 20 ken 6, ket kastoy iti kinunana iti naimbag adamag. Ti siya sinuman ngagtarigagay ngagserbi kanyak masapul asurutenak. Tanu sa dino ti ayan ko at dantumot sadyay ti adipan ko, ket padayawan ti Ama, ti siya sinuman nga agserbi kanyak. Ni Apo Diyos iti mangbendisyon, iti panakaibasa da iti paset iti nasantuan asurat, nga isu ti kayat ko nga iburay kada kayo iti daytoy nga rabii. Daytoy ket may papan iti panang surot tayo ken Apo tayong Hesu Kristo. Ket mamatiak nga ay ayaban na tayo ni Apo Hesu Kristo iti panagserbi ken kuana. Ket iti panagserbi ken kuana, saan laong tap nagbalin kayo nga pastor, diakonesa, misyonaryo no duket, ayaban na tayo iti nadumuduma nga wagas a klase iti panagserbi. Ket uray pay daytoy nga panagbuyayo ket awis daytoy iti panagserbi ken ni Apo Dios kakabsat. Ket ngarod ditoy ket ibagbaga na kada tayo nga masapol nga agtulnog tayo ken Apo tayo nga Hesu Kristo. Ti simurot ken Apo tayong Hesu Kristo kakabsat ket narigat amok daytoy nga du dagiti banag masapol nga ikaten iti biag tayo ken dadumapay nga kababalin ket masapol mapukaw kada tayo. Isu nga narigat iti sumurot ken Apo tayo nga Hesu Kristo, gapo tayo awis na kada tayo iti kinasanto iti biag. Ket daytoy iti intayo nga masapol nga papanan iti masakbayan kakabsat, nga masapol nga daytoy nga biag nga isu nga insagot ni Apo tayong Hesu Kristo kada tayo ket agbalin a nasantuan. Ket ngarod ditoy imbagana nga suruten tayo dagiti inaramid na. Anya kadi dagiti inaramid ni Apo Hesu Kristo. Idada ditoy rabaw iti daga nagserbi isuna kadagiti agkasapulan. Ken nagpalaing isuna kadagiti addaan iti sakit ken dadumapay nga banag. Kiso nga kasjay iti iyawis na kada tayo kakabsat. Ket ditoy ket nagrigat ken nagsagaba isuna gapu iti panagtulnog na iti pagayatan iti Dios Ama. Ket kadwa daytoy kakabsat iti intayong panakipagnaken Apo Hesu Kristo daytoy panagsagaba. Isu nga no kayat sumurot ken kuana masapol nga agsakripisyo tayo kakabsat.
nga masapul nga sumurot tayo nga daan ragsak ken panaganos. Isu nga iti panagserbi ket adalat ta dayjay panaganos kakabsat. Anusan tayo iti nirugyanan tayo nga inaramid para iti Dios kakabsat. Isu nga uray pay narigat ti daldalan iti Apo when iti dalan ni Apo tayong Hesukristo ket anusan tayo kakabsat iti sumurot. Turan tayo iti anyaman dagiti umapay arigrigat ken panakauyaw gapo iti susurot ken kuana. Uray anya iti mapasamak kakabsat saan tayo kumanga agsanod agsipod taadda gungguna iti sumurot ken kuana. Tati kari iti Dios ket dagiti sumurot ken kuana ket maaddaan iti biag ngagnanayon. Ket dayta kuma iti kabil tayo iti panunot ken iti puso tayo. Nga tunggal aramiden tayo para iti Dios ket magunggunaan tayo kakabsat. Sa anakas kadagiti aramiden tayo kadagiti tattao awan supapak na dayta. Iti daytoy nga panawon iti panagboboto wenno panagpipili manen kakabsat. Adu dagiti mangaggan tayo anasayaat nga ibagbagad dagiti kandidato tayo. Ngem kakabsat iti masapol nga ramiden tayo ket utuban tayo nga naimbag dagiti ibagbagada. Nga daytoy kadimot lang ibagada ket agturong iti nasaya at amasakbayan iti nasyon tayo. Nasaysaya at kakabsat iti agtalek iti Dios ngem iti agtalek iti tao. Isu nga iti role tayo kakabsat ket idawdawatan ken ikarkararagan tayo dagitoy nga aspiring candidate tapno anyaman dagiti bagada ket matungpalda. Ket ni Apo Dios kumay tagbendisyon kadakwada ken uray pay iti inda nga panangituray iti nasyon tayo. Ni Apo Dios kumay iti umunang agturay kadakwada kakabsat. Isu nga lagligipon tayo kakabsat nga awisen na tayo ni Apo Dios iti isusurot ken kuana. Ket sapay kuma kada kayo nga naayaban iti panagserbi ket agserbi kayo kuma kakabsat. No da kayo ket inayaban ni Apo Dios ngagbalin nga lay leader, treasurer, secretary, chairperson, ken daddo mapay nga akom iti uneg iti iglesia. Ket saan kayo kung mga bumdeng awaten dagitoy gaputa daytoy tinangayaban ni Apo Dios kada kayo daytoy iti wagas iti in kayo panagserbi ken kuana. Isu nga maragsakan na kada kayo nga agserserbi iti Dios iti uneg dagiti amin nga iglesia. Ket gapu kada kayo ket agtultuloy iti panagna iti ministeryo ni Apo tayo nga Hesukristo. Madaydayaw iti Dios iti daytoy nga rabii. Ket kakabsat agtultuloy tayo ko dumawat iti kaasi ni Apo Dios. Agtultuloy ko iti panakaisaknap iti talna iti entero a lubong. Mo tayo tinapasama ken iti Ukraine ken Russia. Gapu iti gubat adu dagiti agsagaba adu dagiti natay ken daddo mapay. Keta ngarod kar idawdawatan tayo iti entero a lubong nga ni Apo Dios kumay iti agturay kadagiti tunggal panghulo. Ken kastamot nga idawdawatan tayo nga sapay kuma nga mapukawan iti COVID-19 iti entero a lubong. Dahil ti dawat tayo kaya ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada kayo amin nga OFW
ket sapay kumata addan kayo itinasayat nga salon at akan kanayon. Ken kastamot nga dawdawatan tayo dagiti frontliners, dagiti healthcare workers, dagiti nagtatrabaho ti hospital, clinic, kanda dumapay nga ayan dagiti agsaksakit iti daytoy nga panawon. Ken kastamot nga ikarkaragan tayo iti iglesia tayo, iti United Methodist Church, aramaten ko man ni Apo Diyos sa iting iglesia, tapno agtultuloy iti panakaisaknap iti naimbag adamag. Ken kada kayo amin nga like ko, ket paset kayo ti dawat ken kararag ko iti daytoy nga rabii. Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Hesukristo. Ket kantayon ti kakabsat, daytoy nga kanta, amok ti Diyos, di naktu baybayan, ken amok ti Diyos, song batan na kararag ko. Amok ti Diyos, di nagtubay bayan. Amok ti Diyos, di nagtubay bayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di nagtubay bayan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Kararag tayo, naindaklan ka naman nakabalin ni Diyos, ipakumbaba kami ti sangwanam ti daytoy nga rabii, at dumawat ken kao Apo ti kaasi, kasyam kadi ti nasyon mi nga Pilipinas, ken uray pa iti entero alubong, kadagiti adu nga mapaspasamak, gapu iti gera, ken gapu iti daytoy nga pandemya. Ket amami nga nasantuan, ket kasyam kadi dagiti anak mo nga agsagsagaba gapu kadagitoy nga paspasamak. Ket Apo Dios, bendisyon namin ti nasyon mi ang Pilipinas, sapay kumatag tultuloy iti panagbaba iti kaso iti COVID-19. Ket sapay kumata malusa when daytoy nga virus nga agda iti aglawlaw, ket awanen o Apo iti saksakit dagiti anak mo. Ket amami nga nasantuan, bendisyon nam kadi dagiti ayeten mi nga healthcare workers, dagiti frontliners, ken dagiti amin nga empleyado kadagiti na dumadumang opisina iti daytoy nga rabii, kang ronan dagiti agawid o Apo kadagiti pagtainganda, ilisim kadi isu dati peggad ken nyaman o Apo nga saksakit. Ken kastamat o Apo nga bendisyon dagiti patpateg nga OFW nga trabaho di balasiw taaw, ilisim kadi isu dati peggad, kang ronan na kadagiti nasyon nga da iti gubat o Apo ang mapaspasamak. Ken kastamat o Dios nga bendisyon ti iglesia mi iti United Methodist Church, sapay kumata sikaw Apo ti aghari iti daytoy nga iglesia, ket maka-elect kami ti obispo nga mangidaulo kada kami iti sumaruno nga konferensya. Ket amami nga nasantuan, bendisyon nam kadi kadagiti amin nga membro mi, ket ikamatalik mi ken ka dagiti pamilyada, dagiti trabaho da, ken uray paid ti negosyo da. Ket o Ama, iti daytoy nga rabii, ket makainan na kami kadi anasayaat. Bendisyon na kam ko Apo, ket makabangon kami anasayaat ti salon at mi into nabigat, ket agtultuloy ngagdaydayaw kami itinagan mo. Ket dagiti dawat ken kararag ni babaon tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat, ket laglagay po tayo, a Domingo no bigat, ket itultuloy tayo kuma iti agdaydayaw ken ni Apo tayo nga Hesukristo.